Khwna wngkha 23 August TTAADC ha manmani sal. O salono bisi brum brumni hai khe IPFT palai phai tongo Tipraland Statehood demand palaimani sal. O salno kitingwino khwna Agartala o palaijaknai kotor lukuthum panda IPFT ni. Abono twino tini Agartala kitingwi IPFT ni bana kaijak kha kwrwng kwrwng thaio. O bana kaithani o phai manjak phaikha borok bosong bangthaya tei tangchru montri Sukla Charan Noatia tei manjak kha TTAADC chongbari o batainai Pranab Tripura tei manjak kha Bipul Debbarma no khobwi juda juda adang rok. O lukuthum panda o hasteni joto lukurokno manjaknani koikha montri Sukla Charan Noatia. Chini mangpili bisingtwi khwnanai di bini koktwi bo tamo sai khwnarkha chini mangpili o. 23rd August nani sal abo dopharokni bagwi belai important sal. Joto saimano British ni naitwrwkhe 1984 salo chwng ADC manmani sal. Protek bosor 23 August abo chini ADC manmani sal chwng palailai phaio. Thangnai 2009 ni simi chini thwi thangjak Sarensi Debbarma bini naitwrwkhe 23 August abo ADC manmani sal. Abono base khlaino chwng IPFT rok 2009 ni simi ADC amchaina twiwi kwtal haste Tipraland sanmani sal. Abono chwng base khlaiwi Statehood Demand Day o sal chwng celebrate khlai phaio. Tei taklai 2026 khnani salo bahaino Agartala o chini oro Astobol ground gana Uttor Gate o chwng chini Statehood Demand Day abono celebrate khainani bagwi chini Central Committee IPFT ni hoite saklaijak tongo. Sara Tripura ni chini joto IPFT ni bisingtwi Tipraland ni choba o loge rwnai rok, loge ri phainai rok, khnani salo jotono Agartala o phailainai IPFT ni organize bai Statehood Demand Day. Oro jaga o chini kwbangma lukurokno phainai tei leader rok bo haino chini Central Committee IPFT ni wngwi chini President Ata Prem Kumar Reang, kwcham Rajya Sarkar ni montri, bini naitwrwkhe taklai 2026 chwng Agartala o lukuthum panda tei mass rally tei governor deputation bo tongo. Bono rwgwino tini chini Youth IPFT Central Committee ni adong rok Agartala o kwbangma amchaio party ni bana, party ni flag kailai tonglaijak. Sir, obo ki Agartala? District, rajyo bhittik, centrally Agartala no lukuthum panda khlaijaknai. Oboni bagwi tini ni simi no chwng preparation nalai tongo. Acha, bwswk jora o bana no bwswk jora tei kaijaknai? Agartala o chini Colonel Chowmuhani ni hoite Radhanagar jora, tei Uttor Gate ni hoite Abhaynagar Bridge jora, tei Agartala bising bising nini Advisor Chowmuhani hoite Colonel Chowmuhani obo hai amchai rogo bo IPFT ni flag kaijagwi tongo, tabuk kwbangma youth rok bana kailai tongo. Bwswk rok borok bangno bom hai? Chini expectation, chwng chini Central Committee ni hoite chini expectation chwng khlaijak tongo. Tei lukuni thani bo chini kobongmung tongnai. Tabuk bo jara nogo achugwi tongnai, hai khe ba Tipraland hamjagwi, Tipraland ni choba bo loge ri phaijak rok, jotono no chwng kobongnai. Abo chini political no naharyawi chini ADC manmani sal tei ADC amchaina tei alada rajyo sanmani sal. Oro jotono phaiwi khorang tisanani bagwi chini kobongmung, chini kobokjak tongo tei kobongmung tongnai. Tei luku kaham no kuthum nainai chini khna. Koita ni simi rok chengjaknai nong panda? Exact 11ta, 11:30 ni simi chini tamo hin rally chengjaknai. Tei rally bo haino Uttor Gate ni simi chini Radhanagar motor stand jora. Tei aroni hoite chini representative governor ni thani thangnai, memorandum submit khainani bagwi. Tei Radhanagar ni hoite tei kiphilwi Uttor Gate chini Astobol Phungrung Nokhla gana o no chini lukuthum panda bo khlaijaknai.